Shabbat Shalom. Shalom Aleichem. Kamurayawan para tantag sa tasang kinabuhi. Kamurayawan haton tagsa nga panimalay. Itaton nga na para siya or partihit portion, partihit Torah. Dibayin bukit gano. Title. Parashat Vehaloteka. Ano yung mga pointers ini nga parasha. Hashem, ginyak ni Aaron, kung paano papalagahon ang menorah sa kuban Mishkan ngan ang Hashem ipakita niya Moshe ano ang itsura ang menorah. Hashem kinyak na ni Moshe kung ano't mga kailangan buhaton para prepara ang mga libiim para makagtikang hera ang era baraan nga serbisyo ngadto Mishkan ngan ano ang mga pangidaron han usa nga lebay para iya makapagserbi. Moshe ginyak lang niyan mga Israelites pagdarahan Passover offering or Korban Pesach ngadto ang desyerto. Grupohan mga Israelites naging tamimit, ibig sabihin naging impure hera nga diri tinuyo kay nakaptanera o di kaya nakatiran sa kuban tent han may usa nga patay nga lawas. Karoyag nera magdarahin Pesach offering or halad ang ganang Pesach pero kay impure pa man hera, tamimit man hera, dira allowed nga magdara. Ngan karoy na diri hera mabayaan, na diri nira nga mamisnera ini nga napaka-importante nga mitzvah. Moshe nagpakaianak na Hashem kung ano't bubuhaton ni mga tao. Hashem bumaton nga para hera maging tahor or ritually pure, kailangan ang Hashem bumaton nga kailangan nera maging ritually pure para hera makagdarahan Pesach offering a month later han ikay 14 han bulan han Iyar. Ang mga Israelite kailangan nera ipakapan nera mga gamit nga nera kampo ngan magpadayong paglalakaton whenever ang Ginoo karoyagon nga kamadto. Kada naya ka ng Ginoo nga kailangan hera mag-stop pagkuan
pag-journey, isisetap na luwat nera otro ang era camp. Hi Hashem, ganyak lang niya Moshe, nga maghimo, hinduha nga silver, pilak, nga trumpets, nga gintatawagan nga hat so srot, nga asyad gagamiton pagpatunog, pagblown, para maging sign ang mga Israelites na asya na anytime hit pag-travel nga para gapan ibang nga mga purposes. Ang Torah describe kung paano ang mga Israelites era ginpapakapan era mga gamit, anera kampo, ng paano hara naglalakaton ha disyerto. Yetro, Moshe's father-in-law and father-in-law ni Kuan, ni Moshe, nagpaplano na bumalik na to Midian. Si Moshe try nga gin try niya nga pugngan ng kumbensehon niya nga magkuan kumbensehon tatay nga father-in-law nga ano ka pa iton magpabilin. Ang Israelites bumaya ang bukid han Sinai, Har Sinai. Ang mga Israelites nagrereklamo kay kingakapihara paglalakaton ngan gimpanish siya. Ang mga Israelites nagrereklamo, nagka-cry out kay nayakan hera damo nera pagkaon ngadto Ehipto ha Mitzrayim. Pero yan na ito rin kakaon la ang mana kareg nera kumaon ng karne. Si Moshe nagpakiana ka na Shem, di na ko ni makakuha hini nga karne para ipasyat kaunon nit mga tao. Nga ni Moshe naghanggap ang Ginoo nga di rin niya kaya pamunuan, di rin na kaya tugwayan ini nga kuhan bugos nga nasyon ng Israelites in mag-usaan lahiya. Hashem bumatong ka Moshe nga kailangan niya mag-select, mamili in 70 nga mga dagkong nga tawo, dagkong tawo nga dire, dagkong nga tawo hin pagiging maupay nga tawo, great men, para buligan hiya nga tugwayan ang mga bugos nga nasyon ng Israelites. Nga ni Moshe ginyak ng mga Israelites nga mga kami adarahin karne for 30 days. Usa ka bulan. Ni Eldad ng Medad nagpropesiya
nga Moshe mamamatay ngan Yeshua bin Nun asya maglilid asya't mangungulo han Israelites nga katawhan. Ti pagadto ha Eretz Israel. Hashem nagpadara sobra kadamo influx in katamsihan nga ginatawag nga slab or haton quail or pugo. Ang mga Israelites usa ka bulan for 30 days. Ang mga Israelites na kuha nila ang mga karne na karuyag nila. Pero damon nagkamagtay as soon as they start to eat the meat. So damon nagkamagtay makakampal na kamagtay na hera. Takaw na rang karne. Miriam nagyakan in chismis or lashon hara ngadtuhan iya bugto nga hi Aaron about kan Moshe. Hinanabuhay iya gin punish siya ang Ginoo hinusang nga sakit skin disease nga sakit nga sa raat. Si Moshe nagampo para iya nga nin nga sakit skin disease nga sa raat nawara. So siya ni ang mga pointers or puntos or siya ni ang bagan kabuuan nga summary. Aaron masulubon niya kay waray hiya kaupodhan mga nisiiman mga princess kada shebet kada tribe ngan hanera special nga mishkan korbanot ang mga special nga korbanot nga gin operhan mga nisiim mga princess mga prince kada shebet kada tribe. Ang katapusan ng last week nga parasya iningin nga mga princess kada shebet kada tribe i-remind kung nakalimtan naton nga ininhira siya niyan mga porman nga willing magpalatigo kaysa pakurian anira mga kasi Hebrew nga slave nga nagtatrabaho paghimon mga bricks. Kaya gintagaan man harahin gindoble man ang kota ni Paro ang paghimon bricks. May dagin assign na era nga mga porman nga asyet magmumuno nga magsusupervise it mga ginihimo nga gitatrabahohan mga igkasinera mga Hebrews nga naghihimon mga bricks. Sanglit kung diri nga nila makukuha ang quota, ang numbers, ang quantity nga kailangan, so kakastigonan porman. So ano ba nga porman ginkukan niya ipapakorean niya kasi niya mga Hebrew nga slaves iya ginkukuhan. Kumbaga iya tawag pepersa nga makuha niran an kuan nano kapayaton era kota
Pero ang ibang mga foreman nga gin-assign, imbes nga persahon enduro na ride kasi Hebrew nga mga slaves. Wala ni buhata. Kay mahal ni ride kasi Hebrew. So, instead nga pakoreanan ni ride kasi Hebrew, hera nagpalatigo. Willing hera magpalatigo. Kaysa pakorean panduro nera nagkukuroy na nga ninduro ang mga Hebrong nga slaves papakorean pa nera. So, asya ni nga mga tao ang napili nga mga prinsipe or prince kada mga shebet kay nirang nga tao may taas nga integrity, may taas nga compassion, pagmamahal. Irag kasi Hebrew nakatupera Mitzrayim. So Sheton, di rin nga naging prinsera dahil anak kera hingking o kwendere kay based on their merit, tira compassion, era pagmamahal, era kasi Hebrew siya nga willing hera magpalatigo kaysa pakoreanan na rin kasi slave nga Hebrew. So siya na hinabo. Ang last nga para siya na basahan naton about ang mga prinsipe nga naghatag in honor agin tagaan in honor para makapagdara ang mga regalo ng mga halad ngadto sa Mishkan. Iaron sad nga waray felt bad hiya kay hiya nga nan iya tribe nga Shevet Levi waray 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 kahatagin honor parehasan ibang Shevet. Iaron nag-iisip kay ano ang Shevet Levi siya lang nasalin nga waray tagahin honor para makapag darahin mga gifts ngan offerings nga to Mishkan. Ngan nahadlok iya, he was afraid nga it was his fault sala niya kay waray hiya pasaylo kay hiya naghimuhan igil zahav and golden calf nga kung din ang mga Israelites nagpakasala. Hiya Hashem ginyaknan niya Moshe nga yaknan hi Aaron nga ayaw paging masubo, ayaw paging sad kay may niya baraan nga serbisyo nga mas dako pa, greater, kumbaga mas greater pa kaysa ibang mga nisiim. Kay instead nga magdadarahiyan mga halad kaupod nera hiya it magsiset upan bulawan nga menorah, golden menorah ngan hiya gihap it magsisiguro nga ang menorah permi mapapalagahan kada adlaw. Paano papalagahon ang menorah? Ini nga menorah 7 cup candle in hiya. 7 cup candle in hiya. 7 in hiya. Nga bultangan ng kuwan. Ano na rin bubutang? Olive oil. 1 cup ba hiya? 7 nga cup. Tapos itulo left side. Tulo nga left side. Bagahiyain kuwan. You. So, tulo nga yun. Tas itbot nga linya. Asa tika-7. So, tulo ha left. Tulo ha right. Usabot nga. So, siya ni.
Iya Shem, ginyaknan ni Aaron, paano niya papalagahon ng menora. And usang nga kohen, usang nga priest, padi, yan niya palagahon while standing on steps that were in front of the menorah. Yan kailangan niya i-place ang cups in such a way nga aniya wicks ang niya pinaka paswat ka ng kandila tiya wicks niya tadabot nga bagahit inulang kailangan naka atubang o pointed toward ngadto hanbot nga middle flame. Tapos ang wikliwatan middle cup kailangan straight la. So gold in the fire. Ang menorah grabe ka kakuri para to sa nga tawo paghimo. So ang Ginoo ginyak na niya Moshe nga i-throw ang gold, itsaan gold ngadtong kalayo. So Moshe iya gin-throw sa kadako nga block yang gold. Tapos si Hashem made a miracle, and out of the fire came a beautiful gold menorah, bulawan nga menorah. As we learn in Parasha Tetzaveh. One time ceremony. Usa ka nga seremonyas. Habang gimabasa nato ng Parasha Bamidbar, nahibaruan naton nga mga Leviim were chosen to replace the firstborn nga asyat magsiserbisyo ngadton Mishkan nga nabet Hamikdash. Pero dapat ang mga firstborn talaga hirat magsiserbisyo Mishkan. Lugaring lakay nakasalaman nira ngadton Igel HaZahav ang golden cup. Sanglit anira merit na ngadtohan mga Leviim kan mga shebet Levi lamanan waray bumulig ngadto pagkuan. So, before they could do that, the entire Shevet Levi kailangan umagihin usa nga special kadako nga seremonya nga tinatawag na ceremony to elevate the Leviim. The ceremony to elevate the Leviim. So, ang Leviim, isi-shave off niya hatanan nga buhok kaniya lawas. Kaya ang mga Leviim, yaraging pati ang mga Israelites nga nakasala kay nag-worship karahan golden calf ngadto Har Sinai. So, ang mga Leviim were tami or spiritually and ritually impure. Ang mga tami, ritually impure nga tawo, diri pwede magtrabaho ngadto Mishkan kay holy nga lugar. So, para to make the Leviim ritually pure, they were sprinkled with water mixed with ashes of para aduma o red heifer o red cow. Asya ni ashes ng red cow. Kaya siya ito para pag-purify hit mga Leviim. Asya ito mahinabo sunod pagkitag na third temple la Israel. Pero yan na may din nga to Israel red heifer mga baka nga natanan nga iya hair puro pula.
Pagkatapos ginsprinkle na heran tubig nga may mixan abo han kuan para aduma o red cow. Nagdaragya pirahin duha nga bata nga bulls, bulo. Gindaranera sa korbanot na halad. An Israelite na katawhan, kumadto Mishkan, there, era na tanaw, they watch nga ang mga firstborn nga Israelites era gimbutangan era kamot ngadtohan mga ulohan mga Leviim. Nga ni Aaron iya ginlifted ba kada Levi one by one and move him up down and in all four directions. Ang mga Leviim yana able pwede na era magtikang han makbaraan nga serbisyo ngadto Mishkam imbihaphan kabug-usan nga Israelite. Times move fast. Ang panahon naandar hinmalaksi. Damo nga mga butang ang nahinabo. Tikang han pagbaya han Israelite ngadto Mitzrayim nga dahan bulan han Nisan. Usa ka tuig ang naglabay. Ang pagtunga han Yamsuf, ang Red Sea, ang pagkahulog han mana, tikang ha langit, ang matan Torah, ang giving of Torah, ang gera against san Amalek nga ng paghimo han Mishkan. Yana already Rosh Kodesh Nisan na liwat, head of the month Nisan. Ngan hi Hashem ginyagan ni Moshe ngan mga Israelite kailangan magdara in Pesach offering or Korban Pesach, Passover offering. Yun nga Pesach offering, kung ato na mainamduman na siya niyan nagpadara ang Ginoo kuan nga natanan nga mga firstborn nga mga bata magkakamagtay maliban han mga Israelites, mga Hebrews nga may danera blood nga ginlaad nga ton era mga door era ginihawan mga lamp sa natanera pagkuanan pagkitan may kuan ato ng mark so anera mga balay ginlalapusan la pagkikita may mark ang dugon kanan kuan kambing nakalaad nga doon portahan tas nagkaong pera roast nga lamp na to. So bisan usang firstborn ha mga Hebrews waray nagkamagtayan mga Egyptian na tanan patigip mga hayop. So siya ito nga Passover. Nag-Passover ang mga angel of death. I'm not quite sure kung angel of death or hi Hashem mismo nagkuhan. Medyo di rin na sharp attack memory. So asya na to. So out of order.
By the way, so Hashem ginyak na ni Moshe nga ang mga Israelites kailangan magdarahin Pesach offering, Korban Pesach ngan kailangan nera i-celebrate an Yom Tov or Good Day han Pesach out of order. Ang siyahan nga pasok nga dahan Sefer Bamidbar nayakan nga Hashem nagyakan niyak na niya Moshe nga dahan Rosh Chodesh Iyar ang ikaduha nga bulan kaya di ba tsahan nga bulan Nisan. So nga dinyak na niya Moshe Rosh Chodesh Iyar on the second month. Yana, ang Torah says he spoke to Moshe and Rosh Chodesh Nisan. It Nisan asyat bulan nga nauuna kaysahan bulan han Iyar. Dere ba an Sefer Bamidbar or Book of Numbers magtitikang with Hashem nagyakang ka Moshe in Nisan to make Pesach since nga nahinabo ito since that happened first kaya nung where the things out of order bagandere hiya kuan bagat dere kuan it dere order it dere out of order it kuan timing asyanet usang nga example hit rule en mukdam o meokar ba Torah ang Torah waray isurat in the order kung sano nahinabo when things happen. Kay dere it Torah just another history book. It Torah words of God, words of Hashem. Kaya ano nga Hashem iya ginsurat this out of order. Kung ang Torah nagyayakan about pagdarahan Pesach offering or halad or Korban Pesach, halad and Pesach or Korban Pesach in the Hadisharto, bagan malabas nga, bagan diri mo pa kitaong parahan mga Israelite. Kaya ano, kay during handa mo nga tuig nga eragin na naglabay pag journey paglalakaton Hadisharto ang mga Israelites anera lagindara Korban Pesach this one time. An during han ibang tuig Hadisharto waray na hera makagdara an Korban Pesach. Ang kaya ano nga nakatuman nera Hadisharto iton nga mga damo katuig kay nagbuhat ra in terrible nga sala miraglim sin salahan miraglim or sin of the spice na kung din mababasahan natin ini about the next nga parasha. Kung diri laagihan sin of the miraglim, sin of the spice, ang mga Israelites adto na unta ha Eretz Israel right away diretso na unta ra dito Eretz Israel. Diri na unta ra
pwepersahon nga magstay ha disyerto. Nga kung diin, di ra makagdarahin, Korban, Pesak. Pero kay Hashem, mahal na yan mga Israelites, di rin niya karuyag mag-start in an entire new sefer in the Torah or entire book. Torah nga something nga i-remind ang mga Israelites ang era sala. Ang salahan miraglim nagpugong asya nakapugong para pagbuhatan dako nga mitzbah han Korban Pesak or Pesak offering. Habugos nga 39 years, 39 katuig, 39 years. So there it doesn't make us look good. There it man dire maghatag mo pa nga kwan imahi aton. So instead, ang buhat ni Hashem giniyaging butang istoryahan first Pesach iyagin butang istoryahan first Pesach in hadisyerto ini nga para siya a little bit later in Sefer Bamidbar. Upset Moshe, announcement ni Moshe about Pesach offering, Korban Pesach, nagpa-upset parahan mga kalalakinan nga nagdara han kabaong ni Yosef da Tzadik at disyerto. Nahinumduman pa naton kung kano namatay Yosef. Nga kano namatay si Yosef, Yosef iya ginyak na niya mga kabugtuan nga magsaad nga era igbabalik aniya lawas ngadto ha Eretz Israel. Kumbaga karuyag ni Yosef da Sadik nga dito lulubong ha Eretz Israel or land of Israel. Nadiri ang dito mag-stay ngadto Mitzrayim. So siya ito, ang nagkalakatan mga Hebrews, Israelites, ato Egypt, eragin tumananera saad nga neragin kuhaan kabaw ni Yosef kaupod nera nga danera pagbaya ha Mitzrayim or Egypt. So ang mga tawo nga asya nagtitake care han kan Joseph's body were tamimit. Isabihin ritually impure or spiritually impure. So dere ra pwede makasakuban mishkan para magdarahan Pesach offering or Korban Pesach. So asya di kwan hera upset hera nga dere nera ni mahimo nga dako nga mitzbah. Dere nera karuyag nga mamis ini nga mitzbah. Nga hera light makukuhan mababayaan ini nga pagbuwatin nga mitzbah. So ano tera pwede buhaton. So ano bang ibubuhatan mga Israelites kung may danera mga pakiana? Erang ibubuhat makatira mga rabbi or teacher parahan mga baton. So in nga mga kalalakinan kumadto kang Moshe ngan Aharon nga nera gin explika kung gaano nera kakaruyag nga buhaton ang mitzbah and Pesach offering ngang kung ano tera kailangan buhaton.
No answer. Moshe diri maaram. Iya ginyaknan hera nga anahila. Akon pamamatiin it yayakon it Ginoo para iyo kung ano tiyo bubuhaton. Amazing, Himoshek nakakaistorya't Ginoo bisan anong oras nga iya karuyagon whenever he wanted. So ganitong kadako nga ka great, so ganito ka holy nga tawo Himoshe. Wala iton prophet nga makakatupong hit sugad nga kuan fit nga iyagim bubuhat nga kaya niya makipag-istorya at Ginoo. So Hashem gintagaan ni Moshe kung ano't baton naya ka ng Ginoo nga he told the people Hashem giyak na niya Moshe ang baton nga ni Moshe ginyak na niya mga tao na nga dira makapagdarahan Pesak offering o Korban Pesak kanika 14 bulan Nisan kaparehosan kakadaman pero pwede ra makagdara han Pesak offering han next month han ika-14 han bulan 14 adlaw ang bulan ng iyar kay gintatawag gini nga Pesak Sheni or the second Pesak. Han Hashem nagyakan-yakan Moshe iya gintutduan ni Moshe kung paano ang Pesak Sheni isi-celebrate ngang kung hino't magse-celebrate. Pesak Sheni hino ngan paano hino nagsiselebrar nga Pesak Sheni ang mga ang tawo nga waray makagdarahan korban offering Pesak offering nga dahan ika-14 adlawan bulan han Nisan kay kuan hiya tamik or ritually or spiritually impure or usa ka tawo nga han sunrise who at the sunrise on the morning of 4th Nisan kuan ano ka pa ito approximately 10 miles or more away from the city walls of Jerusalem. Aganiya kahirayo diri makakadto Beit HaMikdash in time para dadonan kuan offering halad. Ato hinumduman nga time during ang Beit HaMikdash waray padto mga sarakyan. Ulit to mga kamilyo. So, paano man gisi-celebrate ang Pesak Sheni or the second Pesak? Ang Pesak ginsiselebrar usa ka semana. Pero ang Pesak Sheni ginsiselebrar usa ka adlaw ngan gabi. Ang Korban Pesak gindadara han kulophan 14 adlawan bulan iyar ito ginpreparayan ni sugad regular nga offering Korban Pesak. Ang gabihan Korban Pesak ginkakaon an matsa ngan maror an unleavened bread ngan maror an kuno niya mapaitin niya nga herbs, bitter herbs. Asya niyan dakong nga diferensya between Pesak and Pesak Sheni.
Ang mga tawo nga nagsiselebrar ang Pesach sini, dire kailangan nga to get rid of their hamets, mga crumbs, bread crumbs. Pero dire pwede ra kumaon na hamets with their Korban Pesach or Pesach offering. Dire ra allowed. Pero dire na kailangan nga to get rid na tanan mga breadcrumbs nga ato ko sulok-sulukan maglilimpyo. Kings, queens, and trumpets. Kung usa nga hadi o reyna maabot para no sa nga royal nga pagbisita, ang mga trumpets gimpapa gin uhuyop asya iton ancient nga kustumre para paghataghin honor ang mga hadi ng mga reyna, pinaagihan makusog nga mga tunog ang mga trumpeta. Si Moshe asyan king, iyaan king han Israelite nation. Ang Ginoo karuyag maghatag kan Moshe in trumpets para ipakita iya ang honor nga ginahatag para usa nga hadi. Ang Ginoo ginyak ni Moshe nga maghimo in duha nga silver nga trumpets. They belong to him. Tatawagin hira nga Hatzotrot. Ngan ini gagamiton la para kan Moshe. Han namatay hi Moshe, ini nga Hatzotrot silver trumpets gintago. Waray na ibang Israelite nga leader para gamiton inin. Kaya gintago na ini. Maliban lang nga ining mga silver nga trumpet ginagamit para i-honor ni Moshe, may dagyap an Hatzotrot may da pa niya ibang mga importante nga pinagagamitan. Gagamit gapin ni as a signals. Anong gibuhat ni Moshe? Desyerto nga kung kailangan niya kuwaon ang atensyon ng mga Israelites para kastoryaw nila. Waray man mga loudspeaker ato nga mga panahon. So kung ni Moshe karag niya makigistoryahan kabugusan nga mga Israelites, ang mga kuhanim, ang mga kapadian, erinig yung blue, erigin uhuyop ang duha nga silver nga Hatzotrot. Erinig inuhuyop in hilawig nga paghuyop, loud tikiya blast. Asyan tawagan ang paghuyop tikiya kay long at paghuyop. Nga nababata nini na tanan mga Israelites. Nga maaram hira nga asya time para mag-stop kung ato rin bubuhat ngan kumadto hira
o matinder entrada han Mishkan complex kay himoshe kailangan makipag-istorya era. Pero kung himoshe kureg kung himoshe kureg niya makastoryan mga nisiim, mga princess han kada shebet, kada tribe. Ano sa lang nga Kohen ang naghuhuyop han tikiya. Asya ito ang signal para mga nisiim nga himoshe karuyag niya makipag-storya era. Ini nga silver hat sutrut gigagamit ini para ang mga Israelites nga ipaybarwa era nga siya na time para ipakap na it camp ngan kung mabatian nera ang blast an hat sutrut ang silver nga trumpets asya na era maaram na era nga oy pakap na kita kay magmumove out na kita, goodbye. Ang time na kailangan na bumaya ang mga Israelite han bukid han Sinai, Har Sinai. Ang Yetro ang father-in-law ni Moshe nabatian nga ang mga Israelites mabayad na bukid ang Sinai para kumadto ha Eretz Israel. Nag-decide iya nga asya na net time para bumalik yang adto iya gintikangan. Iya gintikangan nga iya gintikangan nga lugar nga Midyan. Kay karuyag niya nga ipasamwak about kan Hashem. Nga para gyap niya pasamwak about kan Hashem para nga niya pamilya para maging Israelites. Para maka-join. Para makapag-join ha Israelite nation. Moshe yagin try nga kumbensyonan ni father-in-law nga mag-stay iyaginyak na ni father-in-law nga ang mga Israelites kailangan niya para ni advice para kailangan nera Yetro para an advice. Pero Yetro bugos na niya desisyon. So bumaya yang bumalik yang adto ha Median kung dito yan na ako'y kung hain niya na ako'y. So himoshe gin send up niya hi Yetro with great honor and gifts. Hinohi Hovav. Ang Torah waray magyakan nga Moshe nakigistorya kang Yetro para itry hiya i-convince para mag-stay. And yakan Moshe spoke to Hovav. Hindi naman ni Hovav. Hiyahi Yetro. Yetro, damuan iya mga ngaran. Yetro had many names.
iya gimpili ang ngaran nga Huvab kay ining nga word tikanghan word nga heva ngan karayog signon lab. Iya naging pili nga ngaran para ipasabot nga love niya ang divine book hang Ginoo nga Torah Indoro. Waray convert nga makakalabaw han love han Torah sugad ang paglab ni Yitro. Time to go. Paano man makakasabot ang mga Israelite nation nga siya na ito ang tiyempo para bumayahan bukid ang Sinai or Har Sinai. So para pasabtong na siya na ito time nga para lumarga na, para maglalakaton na, ang Hashem iya gagamit ang dampog nga nakatuhan igbaw han Mishkan nga asyan simbolo han presensyan Ginoo. Hashem iya naging folded up nga dampog and move it to hover over the Shevet Yehuda. So ito niya gin folded up tas kumadto yang atuan naghover yang aton igbawan han tribe of Judah. So nakatuya Shevet Yehuda. Kay Yehuda asya naglilid han natanan nga Shebatim, mga tribes kung nagta-travel hira. Ang cloud sugad hiyahin shape hin beam, building beam. So kung ang kampo han Israelites ang dampog nagkukan niya move forward. So ang mga Israelites na siya nagsusunod kung wherever it went, kung hanay pakain ang dampog ato nga cloud, ang cloud nga gamit ang Ginoo nga asya symbol of Hashem's presence. So kung ang cloud adto nga cloud nag-stop, so karog signon nahiba maram hira nga asya iton nga lugar kung hain karog na siya nga common hira magcamp na liwat utro. So asya ito ang millions nga mga Israelites, kalalakinan, kababayinan, mga bata nagta-travel all over the desert. Ang bugos nga 40 ka tuig, 40 years. Erang susunod ang Hashem's will. And nakatwira kung hain na rin ipapakadto, told them it was time to go. Kung hain na rin ginlilid to wherever he would lead them. Nga diriton madali. Kay imagine they might get to a new place tapos i-unpack na nila kaya magsisit na in camp. And just when they start feeling at home, tas tigdalan suddenly ang cloud lifted and off. Kailangan na luwat nila lumakat. Sometimes they had to stay at a place that was not so nice. So minsan kailangan nila mag-stay no sang lugar nga diri kuan maupay kondisyon. Pero waray bisan hino nga naiyakan nga di ko karoy gini nga lugar nga ni. Diri ak magulat it nga cloud nga para lumaragat nga cloud. Mag-uuna ako paglakat. Waray nagsusugad iton. Sometimes arribera no sa nga lugar nga after traveling for a while, they set up the camp, unpack. At the very next morning, the cloud started moving. Karog sigon ni Hashem wanted them to leave.
ngan waray bisan usahan millions nga mga Israelites ang nagyakan. What? Nagkukum pala, nag-unpack pala ako, just unpack mga gamit, tas na, tapos kasing, diri ako makon, diri ako I'm not going anywhere. Mapabaya ko, waray. So, asya ito nga, Hashem loves sinduron mga Israelites till today. Kay kung manat kang bubuhat nga maraot, nga bubuhat hin tisyuba, ang Ginoo na hinumduman kung paano kita sumunod na iya sa disyerto. Ngan, papasaylong kita niya. So, ano man ang kuan? Anera order? Anera pagkukan paglalakaton? Kung ang cloud nag-move over nga to ang Shevet Yuda, so ang mga Jews ay gipapakapan ng mga gamit, they gather together with children and belongings. Ang duha nga kuanim, iragin blow-blowan kan Moshe silver hat sutrut tikiya taruwangan tikiya. Moshe raised his voice and said some words you may recognize. Nga kung din ato na nagiganyakan kung kukuha naton ang Torah out of the Aaron or Ark of the Covenant Hashul. Koma Hashem veya futsu oy veka viyanusu mezaneka mefaneka. Hashem, rise and let your enemies be scattered, and let those who hate you run away from you. Hashem ginyayakanhan tefila haderek, ang pangadion kung nagta-travel. Hashem in era tefila haderek. Dinhi Moshe yagin nangangaro hiya kanang Hashem nga protektahan ng mga Israelites. Tikang hanera mga enemies kung nagka-travel hara. Right behind the cloud and leading the nation was a wooden Aron, a box that had in it the broken lukot and broken tablets. And Prince San Yehuda got ready to move forward. Nga susundan niya Shevet and niya tribe. And all the Shebatim traveled with their Nisiim in front. Ang mga Nisiim may dinera honor para panguluhan ang era mga tribe as they walk tipakadto han disyerto through the desert. Kung Yehuda move forward, ang mga Shebatim nga iya kasagabay, iya neighbors, and Shevet Yizakar and Shevet Zevulun move forward as well. Katapos, Aaron ng iya mga anak went into the Mishkan nga nira gin covered an Ark of the Covenant, shulkan table and bread table and menorah and seven lighted tapos and two mesbekot and altar. Ang kalalakinan ng pamilya ni Gershon ngan Merari
Asya nag-took apart han Mishkan complex kasi ni nero mga era tatat mga akasay na era. Era gin remove ang beams, curtains, coverings, roof, etc. Nga nera ni gin loaded everything unto wagon sa move out. An kuhanim, gin blublo na yan Hatshepsut, Tekeya, Teruwa, Tekeya. Tekeya long, Teruwa short, Tekeya alternating long and short. Kung diri na sa sepa ko, bang kinoy na pagpalitin nga Tekeya ng Teruwa pero as far as I recall. And Shevet Reubin, liwat, siya move forward, followed by his neighbor. Ang tribo ni tribehan Shevet Shimon nga Shebot Gad. Tapos, kasunod, the men from the family of Kihat put the Aaron, Ark of the Covenant, Shulkan, Menorah, and both Misbekot on their shoulders and began their journey. As ang pamilya ni Kihat, warehera tagahin, kuwan, wagon. Kay, ini nga mga ragindadara, grabe ka huli nga mga kuwan nga kailangan gamit talaga tira shoulders sa pagbuhat so rin ni kahuli dari niya kuan huli niya ndoro nga mga eradara halionera asya Moshe Aaron nga nan iya mga anak. Once again Eranel Diblo again ang Hatshepsut nga ni Shevet Ephraim moved forward followed by his neighbors Menashe and Benjamin. Once again, in Bubulunat at Hatshepsut, Asyan Lawat, Shevet Dan moved forward followed by his neighbors, the Shibatim of Asher and Naphtali. Kasunod, anyone who didn't pack quickly enough and missed his own Shevet would join these Shibatim, who were the last ones to go. This Shibatim travels behind everyone else. They pick up anything left behind or lost by the other Shibatim. Stop. Ang mga Israelites iraging tatanawan ang dampog nga asya tutugway ha era kung tapos na bat era journey. Kung mag-stop na nga ni bisa tapos kuan na. Dito na ra ka lang mag-camp. So, Moshe announced, rest calmly. Kailangan mo magmakuan. Muray, sige ang rest calmly, ang Ginoo, ani ha among the tens of thousands of Jews. Yan na, and cloud magi-spread itself over Han Shevet Yuda in form of a suka. Asya ning signal nga kikitahan kalalakinan han men of Gershon, family of Gershon, nga family of Meraring para itindugon otro ang Mishkan complex. Yan ang Shibatim of Yehuda, Zakar, Zevulun, Reuben, Shimon, and Gad, Shigap, arrive and unpack. Ang mga kalalakinan, tigang pamilya ni Kihat, masakop nga to Mishkan, took the holy items off their shoulders and put them, ibabalik nga to ha Mishkan. Now the rest of the Shittim arrive and unpack. Happy to go. Last day, and summer camp usually
No one is running to live. Okay, they had a great time. And karuyag nira everyone wishes that camp would last a little longer. Ang mga Israelites bumaya harsenay, waray hara bumaya sugadhin mga kabataan nga nabayahin usang fantastic na summer camp. Instead, they were like students nga naglalaki sugadhin mga estudyante nga nabayar sa eskwelahan, happy to go. Nahadlok kira nga kung magstay dira a little bit longer, iya siyem maghahatag para mas daw pa nga mitzvot or commandment. Diri niya siya tamang way to act. They should have been proud and happy to be chosen by Hashem to keep his mitzvot. Upside down. This parasha may daniya something mysterious ngan unusual. Unusual hiningin nga parasha. Duha ka beses nga ang letter nun appears upside down. Good man na, no? So, if you open a Sefer Torah to the first pasuk of the sixth aliyah, makikita nimo nga upside down ang nun written before the pasuk begins. Yan na. Read the next pasuk and you will find a second upside down nun at the end of the verse. Asyalay ni ang only upside down nun sa kabug-usan nga Torah. What's their message? Ano ni mga hilarom nga mensahe nin? An upside down nga letters are showing us nga ini nga duha nga verses which are the words of Moshe said when they started traveling in the desert and when they came to stop, don't belong here. These should have been written much earlier at the beginning of Parashat Bamidbar. This is where the Torah first speaks about paano ang mga Israelites magta-travel sa desyerto. So kay ano nga anhira, so why are they here instead? Kaya ano dito nakasulat ko rin nga parasha. Kung ini nga mga pisukim, dire ni asya ni dapat iya kaplastar. Iya dapat dire iya dito din nakasulat nga parasha, dapatan previous parasha. Yan na, we would be reading in the Torah nga ang mga Israelites nakasalahin tulo ka beses, one after the other. And narasala nga happy hira, being happy to live harsenay para dirara mataganhin additional nga mga commandments, mitzvot. Tapos may pa they came to other sins which we read about below. 3 sins in a row. So that would make the Jews look very bad. Hashem didn't want that. So Hashem again broke up an sad story hantulong sala after the Torah talks about the sin of living Hashem so eagerly. So we first get to read how Hashem protected the wonderful Israelites nga nasunod iya hadisyerto. Pagkatapos ang Torah nag-istorya about han duha nga sala na liwat and since han mesoninim ngan an sin han mesavim that we'll read about soon.
Kaya ano ang letter nun? Why the letter nun? If the nouns are there to give us the message, why specifically the letter nun? Would an upside down bet or cup be just as good? No. Unknowns are used because aniya numerical value, aniya gematria, and letter known is 50. Yud kaf al yud alif kaf yud kaf lamed samik alif bet kemen dalet vav zayin hitet yud kaf lamim mim no sa mek mim nun. Tama. Kaf lamed mim. Okay, kaf lamed mim. Alif bet alif bet gimel dalet hitet alif bet gimel dalet hey vav zayin hitet yod yod is 10, kaf is 20, lamed is 30, mim is 40, mim and nun is 50. This hints to us that these two pisukim between the nouns really belong exactly 50 paragraphs before, when the Torah speaks about the Jews' travels. What is a paragraph in the Torah? Have you ever noticed that sometimes the letter P or the letter Samik is printed in Kumashim? You may be used to seeing them. You don't even think about them. When you see the letter P or Samik in a Kumash, it means that in a Sefer Torah there's a space left there. There are different rules for a P and Samek. The space breaks the Sefer Torah text into paragraphs and chapters. Complain. Shemuel and Deborah's parents are taking them to the largest amusement park in America, with hundreds of rides and awesome roller coaster. They are riding down by car to spend an entire week of vacation. An hour out of New York, the complaint started. We're so bored. Are we there yet? How long will it take? Why does it take so long? Sound familiar? Their parents are driving without stopping, trying to get them to the amusement park as fast as they can so the kids can start having fun. And what are Shemuel and Devorah facing with? Grumbling about the trip taking too long. After a few hours of this, their parents are pretty upset. They are taking the children on a wonderful vacation, and all the kids can do is complain. It is a little like how the Israelite people treated Hashem when they left Sinai. Habang nagtatravel ra nga to desierto ti pagadto Eretz Israel, nagtikang hirap pagreklamo. Nagreklamo hira sinhan misoninim. Some people were misoninim, which means mga complainers, mga reklamador, salahan mga reklamador. Nayakan hira nga, kapoy na hira pag trinabil. Nahadlok hira nga mag-traveling adtohan hilarong nga disyerto. Kumbaga, kabrobot nga nit disyerto. Hirayo ha sibilisasyon. Din kita makakitahin kuan tinuod nga pagkaon ng irim nun. Ngan gaano pa ka, how much longer do you have to travel in this horrible desert? Asya nira mga reklamo. Pero kay ano hira mag-worry, magko-complain? May daman manang nga nahuhulog. Asya nit pagkaon hit mga angel food it mana falling from the sky every day.
Asya it nourishment it mga angel. And water flowing from Miriam's well. Medyo nara tubig. Tapos an kan Miriam's well. Kung hain ra nagkakampo atong an kan Miriam's well. So, tapos, nabataan nera nga Hashem nagkigistorya era nga to Sinai. Patigyapan kuan Yetzat Misraim. Exodus of Mitzrayim. Nga nan miracles san Yumsuf and splitting of the Red Sea. Dapat, nagtatravel hirahin magtatravel lang nga malipayon. Kay marami ra nga ato hay pinaka kuan safe best of hands. It hands it Ginoo. He took care of them until now. He would certainly keep caring for them no matter where they were. Tinuod magta-travel hara. Karuyag ni Hashem wanted to get them para mga tuhiran nila wonderful nga destination as quickly as possible. Eretz Israel. To show these people that their behavior was wrong, and Hashem nagpadara in heavenly fire nga cause some of them to die. And mga Israelites sige cried out nga tukan Moshe makaloy nga salbaron hara. Moshe nangadihan Ginoo nga nang kalayo na wara nagsink nga tuhan ground. Sadly, by that time nga ang kalayo nagstop, all the 70 elders nga naglead han mga Israelites kaupo di Moshe nagkamagtay. So makukuha naton ngani nga accountability, burden of responsibility nga adat shoulders it mga leaders. Nga kung may daging bubuat nga der asya it mga constitute nimo, itsahan nga babasolon, itsahan nga ipapanish it mga leader nera nga naglilida era. Asya ito nit Pilipinas yan na. Kung damo-damo na it dire, tama na gimbubuhat yan na Pilipinas, mga gibubuhat it mga kapulisan, kasundaluhan, mga sekretaryo kay agi nga hi BBM diri tamat iya leadership. So kailangan na iya siyahan ipanish yan iya kailangan kuno nit kuan yet dito bilngon na iya accountability kay diri hiya maupay nga naglilid. Ani kaduha nga reklamo. Tika nga pagbayan mga Israelites sa Egypt, daw mga Egyptian ang nag-convert nga umukoy kaupudan mga Israelites nga gintawag ginhara nga mga Arab Rab. Asya hera ang mga tawo nga mostly responsible han igila zahab or ang pag-worship han golden cup. Yan nga Arab Rab nagtikang hera pag-complain. Sanglit na impluwensya nera ang mga Israelites nga mag-complain gihap. Ang mga families nalingkod nga gawa sa nera mga tents crying and crying. Asya nera complain number 2. Tika nga nera pagbaya har Sinai. Ano tayo laging titinukan? Naya ka nera, who will feed us meat? Inod magpapakaon na era daw ko ng karne. Nasa lang hera, we remember han kung kuno, nainom naman namon isda
nga nakukuha namon libre ngadto Egypt, and kuan and cucumbers and melons and leeks and onions and garlic nga nakakaon namon sa Egypt. Naya kanira, now, naya kanira, we have nothing, naya kanira, but man to eat. Yan mana na. Kasi nga reklamo ra ngayon, era nakakaon laan mana. An spiritual nourishment ang mga angel. Kasurti niya nga gintagaan ran mana. Kaya rasan mana, depende kung ano naiisip it tao. So, nasa lang hira, mana in the morning, mana at night, mana again the next morning, and mana again the next night. So, siya nire-reklamo. Siya ang reklamohan mga Erebrab and mga Israelites. They miss Egypt? What a terrible thing to say. Hay na nera appreciation. Hay na nera gratitude. Ang Ginoo gimpadana nerahin mana tikang halangit para siya tera kaonon. Ngan an mana, it tasted like whatever the person eating it wanted it to taste like. So kung ano itong gusto ko nung masing kang kumaon ice cream siya takaruyag, ang rasahan mana magiging rasaan ang ice cream. And they were crying over onions and cucumbers. They miss Egypt when they were forced to be slaves and beaten. They miss it because of some garlic and fish. Ang kamatuoran na nireklamo, namimiling hira, they were looking for excuses. Di rin nila karuyag nga magpadayong nga magbuwatan mga mitzvot. When they cried over the fish they got for free, they meant that they have food that was free from mitzvot. So siya nera karug signon. Meat, free fish, cucumbers. They wanted meat. Kaya ano? There were plenty of animals they took out of Egypt with them. Kung karuyag nera yung karne, they could kill a few of those animals. Pwede nera mag-iyaw hira, kaya mo nera gidara nga mga ayop. Kambing, mga donkey, there pwede donkey. I mean to say, damo nera mga hayop na dara. Kambing, baka, cow, sheep, free fish. The Egyptian, diri ra nga ni hira willing, an Egyptian nga ni, diri nga ni willing hira tagahan ni straw para ang bricks. Paano hira nga, mayakan hira nga, digit fish for free, nga libre lian fish yung ginahataga hira nga, ipakurian nga ni hira pag tagaan hira bricks para makurian hira nga makuan kay, siyempre, ang bricks kasi, siyang pampatigahit, bricks ano, so wara hira tagahin kuan straw kay para mas korean hira paghimuhin bricks nga nan era kotang ginbubutan mga Egyptian dero nera mamit ngam para kastigo nera pinakakuan is para pa korean nera kastigo nera. So ano nga hayan tira ginyaya kan era gin ko complain nga free fish daw kuno free fish for free. Oh, why complain about cucumbers, garlic, and onions? Nga an mana could taste like so many delicious foods. Ngan hinibat magkikared kung waray nera cucumbers, garlic, and onions. Kaya ano, why they ask for these foods? Kaya ano nga naangangaro lang ng pagkaon. Why? What they wanted was meat every day. It would be too expensive if they killed their animals for meat every single day. They wanted Hashem to give them the meat.
they got the fish in Egypt for free kay kung overflow an kuan Nile River, ang mga fish were left near the river shore free for the picking. Ngan ang mga kababayan nga Israelites went to draw water. Miraculously, their pails would come up half full of fish. Yan ang atura disyerto, waray rivers ngan lakes, sanglit waray isda. Nayakan hera na mimis niran mga cucumbers, onions, and garlics because and manna would never taste like cucumbers, melons, leeks, onions, and garlic. Why not? Kay ini nga mga pagkaon, di rin ni mo pa'y parahit nagpapasuso nga nanay. So, bisan ang mana, so, asya nga dire pwede nga an mana magiging kaprasan karasan rasan cucumbers onion garlic kay dire ni maopay parahan mga nagpapasusong nga nanay. Pero ang mana pwede maging tasted like any other food. It didn't taste like these vegetables which are not good for some of the Jews. A failure. Paano man nag-react kay Moshe? Ang mga Jews were doing was bad in his eyes. Ngan Moshe upset. Kay Moshe worked so hard to make them spiritual people. Nga may danira imuna in Hashem. Faith in Hashem. Yet, after all his hard work, after natanan niya gimbuhat, it seemed that all they cared about was meat. Kumbaga, after nga ginbuhat na mga kwan ni Moshe para era, nga maging spiritual era nga mga spiritualon era nga mga tao, ang nahinabo bagang dating is para imbis na maging spiritual na tara, nagkikirera mas lalo para makakaunin karne. Moshe na-feel niya nga bagang nag-feel diya as their leader, nga as their teacher. Iya ginsayo pa niya kung lugaringon para han maraot nga behavior han mga tao. So Moshe dumaop ang Ginoo, turn to Hashem, nga nagyakan hiya nga kay nga why you have put the heavy weight of carrying this entire nation on me? Kay nimgin kadiha akong balikat and burden han leadership para ini nga bugos nga nasyon. Ginanak ko bahira, did I give birth to them? Waray hira pagtapo dita akong leadership. Ngan I am constantly tested by them to see if I can give them what they ask for. Pero may ako nalagang titestingan kung may hatag ko ba tira mga kailangan. Yet, you told me to lead them to Eretz Israel. So, every time nga gintis sila nga nga kumatag ko tira ko. Tapos, pero yung makangkakon nga ako't magtutugway ha Eretz ipakad to Eretz Israel. Nayakan ni Moshe, where will I get meat to feed this entire nation? I cannot lead them alone. Kasi ni Moshe, ay ko pamimingunin nga mga karne para pakaunin ng bugos nga nasyon. Di ko kaya tugwayin ni mag-usaan hera na tanan bugos nga nasyon. Too much meat. Hashem told Moshe. Hashem iyaginyak na ni Moshe nga pili hin 70 nga tawo nga wise and gather them to the Mishkan. Kumbaga, mga wise men. Nga dadon nga to Mishkan.
Asya at magbubulig ga imo para i-lead it mga tawo. Nganyak ni it bugos nga nasyon. I-prepare it iyo kalugaringon. Kay buhas makakakaong kamuhin karne. Kay you cried because you cried that you want meat. Ngan karuyag niyo, better po you in Egypt, you will eat meat not just 1 day or 2 or 5 or 10 or 20 days. You will eat meat every day for 30 days until it will come out of your noses and you get nauseous just being near meat. This will happen because you rejected Hashem and because you cried. Why did you leave Egypt? Yan na, ginchachastay sa red Ginoo. Asalati ko kuan gintaluwas ko kamo kakoran yung slavery sa Egypt. Yung kinastigula kamo nga to, hindi pinaghimula kamo yung mga bricks. Waray niyo katurog, adlaw, gabi, nang ditranabaho kamo. Damon nga may lagang gimbuhat ko ha iyo. Tapos, iyo masarang la kamo nga agila nga waray karne, waray ka makakauning karne. Gusto na niyo, mas mapay pati yung kinabuhi kong ngadto sa Egypt. Kumbaga, ungrateful. Nagiging ungrateful na ang mga tao. Sa nang Ginoo, sige, pag ready ka mo buhas, kay buhas, mga kaong-kamuhin mga karne. Nga, diri la parat usa ka adlaw, diri la 2 ka adlaw, 5 ka adlaw, 10 ka adlaw, 20 ka adlaw, usa ka bulan. Nga tob-tob nga it karne nga iyo pangangawon magkakagawas nga iyong mga erong nga masuso ka na kamo nga pagkikita niyo nga may karne kay agi manhit kuan ano ka pa aton nagsasawa naman kamo. Siya ni nangangalas yung kukuha na kay arrogant because you rejected Hashem. Nga nagkukuha na mamahira. Why did we leave Egypt? So siya ini. It's impossible. Moshe asked, Moshe nagpakiana, ay na makakuha nga pagkaon para sobra kada mga tawo. There are 600,000 men. 600,000 nga kalalakinan nga nanging nga namayada pangidaron tikang hat 20 tubtob 60. Ngan kung i-include pa natin it mga elderly, mga kalagsan, kababayinan, mga batanon, so millions. Yet you want me to find meat for an entire month here in this desert? It's impossible. Si Moshe bagan nagkamiyada hayahin kuan kakulangan hin imunahang Ginoo. Sang niti Hashem nagyang ka Moshe, is the hand of Hashem too short? Is there anything I can do? You will see that they will have meat. Kumbaga, Moshe baga I don't know. Maybe may dapan ni masilarom nga baton kay Moshe yung makan nga. Siguro na to diya, pero bagan I don't know. Something I don't understand. But asya yun na hinabo. Nga, bagan Moshe, ang dating, bagan nagkulang niya pagtapod ka pang Ginoo, kinayak niya nga. Karag ni mo, kuan, mamiling ako hinkarne, para hit bugos nga bulan, nga niya disyerto. Kumbaga, siguro sugad aton labi ng kuan asagap siguro at may isip paano makakabiling hing karne ato kakabarbot nga ng desyerto
para bugos nga bulan usa ka bulan. Pero bagan illogic ba nga Moshe magyaya kanin sugad nga kung din ang Ginoo mas damo pa nga miracle ang gimbuhat ta era. Anong tigda nga nasugad diya. So ita akong pagintindihin minsan ang pagiging reklamadorhan mga Israelites na apektuhan tira mga leader. So minsan it's either leader nag-i-influence it mga kabugos nga nag-i-influence it bugos nga ano ka pa ito iyan nasasakupan or it mga tao constituent asyat mag-i-influence at era mga leader. So kumbaga kung nahabubot spiritual level it bugos nga nation at spiritual level gipit leader na habubo. Kung ita sa spiritual level hit leader na ita sa spiritual level hit mga tao. So siya na kung nakikitaan nga baton kaya nga bagan dating Moshe nagkulangan niya imunahan niya faith ang Ginoo. Padayon kita. Moshe's question. Ano karayag signal niya? Why does this mean? Kaya Moshe nagda-doubt han power hang Ginoo. Ang tawo nga kumadto langit ngan nakipag-istoryahan Ginoo himself. Anong pakianan ni Moshe? What was Moshe's question? Hashem ginyak na ni Moshe ngan he was going to give han mga Israelites sing karne parang kabugusan nga bulan. Moshe naisip niya yakulugaringon nga kung Hashem karag niya ipanisit mga magraot kung Hashem karag niya panisyan mga magraot through a miracle, the miracle comes right away. Malaksi. Hashem doesn't want to disturb the laws of nature for long. Asya ni nakin iya otok. Yet, Hashem said the meat you would last for a whole month. So, Hashem must be planning to give them meat without breaking the laws of nature. Moshe wondered, how will Hashem find enough meat to feed 3 million people in the desert without a miracle? Sige, paano daw Ginoo niya i-provide karne? 3 million katawo disyerto kabot nga disyerto nga di rin nagkukunin milagro. Paano gimbuhat ang Ginoo? Asya na daton mahibaruan later in the parasha. But first things first, Moshe went to choose 70 men. Pumili yan 70 katawo. Kaya asya yung first thing Hashem sugwae told him to do. So, mapapansin natin nga Ginoo basta may nagsusugo kung anot nauuna asya anot siya nga sugod Ginoo asya susundon. Di para sa tao kung isusugo kita at mga tao napakaya na kita dapat sugo asya sugo kadua nga sugo katulo ka sugo pati sugo. Pero napakaya kita anot priority nga sugo. Pero Ginoo kung siya naging
So, siya dapat sundon. Siya makikita natin gimbubuhat ni Moshe. Kung siya nang sugo ang Ginoo, siya tiya susundon. Sanhedrin. Moshe pumili yan 70 nga wise nga kalalakinan para buligan niya nga tugwayan, lead ang mga Israelites. Nigimpili ang mga excuse me Baruch Hashem. Nigimpili ang mga katawhan nga kung din mga tao nga gimpilihan mga Egyptian nga gimpili ra nga gwardyahan ang mga Hebrews nga asya niya kang kung mga porman. Nga kung diin kung ang mga Hebrews diri na kukuha niran enough nga bricks and quota, so ang mga guards nga mga porman at siya raon tayt magbibita ni Raig kasi Hebrews para magtrabaho pero mas grabe, work harder. Pero yung nga mga gods refuse to do it na even though nangangahulugan nito nga ang mga Hebrews dera nera mamimit ang kotahan bricks nga gimpapakwa nera. So nainabo ini nga mga guards, this kind of guards siya na raging kakastiguan mga Egyptian. So siya ito an kuan. So ang great it's always been that way. Siya lang kumbaga siya pattern na hinabo ang mga great mga Jewish leaders, Israelites leaders nga are not only willing to para sakripisyo their own comfort and pleasure para hit mga Israelites or mga Jews nga but are even willing to suffer for their fellow Jews. So ini nga mga 70 men nga siya nagprotekta ni Raig kasi Hebrews nga to Egypt became the judges of the Sanhedrin, which is the highest court in the Jewish law. Kaya 70? Kaya kung may danira judges nga something nga case, siyempre kung 70, edi katunga 35 plus 1 Moshe, may da magbibrikit tay. So asya ito, 71 na tanan kaupod Moshe. Asya ito Sanhedrin. So, a number problem. Moshe, may the problem Moshe. Naya niya lugaringon, how should I choose the 70 judges? Naya kaniya. Kung pipili ako 6 judges, kada each 7, I will have 72. Naya kaniya. Kaya siyempre, 12 times 6, 72. Okay, kung 12 man nga kuan, tribes, di ba? But I need 70. If I select 5 judges from each shebet, this will be only 60. 12 times 5, 60. Napulo, nawawara. Ano takbo buhaton? There's an easy answer. Take 6 judges from 10 Shebatim and 5 judges from 2 Shebatim. That makes 70. That makes 70. Don't be jealous. Don't be jealous. Though Moshe could solve the problem that way, it may hinabo mas may dako pa nga problema. Kay ma-hurt me and feelings sa iba nga mga Shebatim nga that only have 5 judges. How would he choose with 2 Shebatim should have only 5? Moshe, mahal niyan mga Israelites na nadire yang masaktan, nadire makasakit bisan to hurt anyone,
He want to hurt anyone. Or nadirihiyang nga make any shebet may tribe nga magsiselos nga ton iba. Anong kan mo si solution? He decided to let Hashem decide. How? By making a lottery to see who would be part of the Sanhedrin. Who would part of the Sanhedrin? The lottery. So, Moshe selected 6 men from each Shevet, a total of 72. Pagkatapos, so kumuha yan, 6 men. Bawat Shevet, bawat tribe, ida 72 na tanan. So, naghimugapiyahin 72 nga tickets. On 70 of the tickets, he wrote the word Zakain, elder. He left 2 tickets blank. So, he threw all the tickets in a box. Iimbutan ang mga tickets nga tuan box. One by one, each of the men Moshe had chosen came forward and picked out a ticket. So to the men who picked a ticket that said Zakain, Moshe said, "Heaven had chosen you." Usay nga mga elder. To those who picked the blank ticket, Moshe said, "Hashem has not chosen you." 70 prophets. Yeah, bagad man. How can it be? I don't know. "70 prophets. Now that Moshe had his 70 judges, he was ready for the next step. And mga Israelites were called to come to the Mishkan. When they arrived, they were Moshe nganan mga 70 elders standing by the Mishkan. As the nation watched, the Shekinah, the presence of Hashem, appeared in a cloud, and Hashem spoke to Moshe. Moshe was filled with the Spirit of Hashem. Suddenly, an candle nagkamiada in laga, lighting up other candles. Moshe passed on some of Hashem's spirit that was on him to the elders, lighting them up with his spirit. As a result, and 70 elders began to say prophecies. So, like a candle lighting up other candles, Moshe passed on sa ang spirit of prophecy na nakalakan Moshe, iya ni gin-pass on nga tuhan ibang mga elders, and 70 elders. Ang litan mga 70 elders na kami adaherahin kakayahan, ability, para mag-receivehan prophecy. Though Moshe was giving over some of the Hashem spirit to them, it did not take away from the spirit of Hashem that filled Moshe. He was like a candle that still burns bright, even after lighting 70 other candles. And bagus nga nation looked on in wonder at the sight of 70 people saying prophecies at the same time, seeing how Hashem give honor and respect to the Sanhedrin. And Israelites knew that along with Moshe, these were leaders and worthy of their respect. Eldad and Medad. Eldad ngan Medad, asya niyan duduha nga Israelites, wo Moshe had written down on his list of candidates for the Sanhedrin, but they never showed up to the lottery. Their names were Eldad and Medad. Kay ano nga warahira, why they didn't come? Wara bumulig. Even though they knew they were as great as the other. Bisan nira nga marami nga great hira kaparehas compared kapariasan iba.
Pero they did not think they deserve special honor. Baga, ewan ko, siguro humble in sila. Humble hera. So, nangyayari nga lottery took place and when Moshe was Minister General of Michigan, they stayed home. So, warihira, magpartisipar kay feeling nira, di rin nira deserve it special honor ngan maging part it Sanhedrin. They stayed at home. It didn't matter. It didn't matter. They still become judges on the Sanhedrin. Wow, this is amazing. Nahimulay para nga mga judges sa Sanhedrin. Kay ano? Kaya ang duha nga two blank tickets were picked by other people. So Eldad and Medad were automatically appointed to be part of the 70 wise men. Imagine na lang nga, waray ko umapihan lottery kay feeling mo mo deserve it special honor nga bisan marang ka man nga kuang kagihap, great kagihap. Pero kay manambol ka, anava, ano ka pa iton, anak andit an kuan lugod an ibang an iba lugod nga nakatong wala lugod na lugod na napilian ang mga blanco lugod. Ang mga blanco lugod nira napilian. Humility rewarded. Pero okay. Kasi 70 lamang na tanan. 72 tickets na tanan, duwan blanco. Tas ang napilihan ang duha pa nga blanco. So, ang nakapili, 68 na lang nga tao, may duha pa nga duduha nga nakasulat nga Zakin. So, 70 ka tawo nung tumambong ang duha nawawara. Hikuha ni Eldad nga ni Medad. Rasya nga, automatic kira. Tama. Humility rewarded. Hashem, ginrewardan ng era humility. Ang ibang memrohan sa deren stop being prophets. And other members sa deren stop being prophets. Pero Eldad and Medad remain prophets. Though the names of the members of the Sanhedrin are not mentioned in the Torah, Eldad and Medad names are having their names in the Torah is a spectacular reward. So, na-mention na nera ito, why not kuan? So, siya lesson learned para ato ng mga tao. Eldad ngan Medad, let the Israelite know outstanding news about what to expect in the future. Nag-prophesy hira nga may hinabo in almost 40 years. Moshe will die. Yeshua will be the next leader. He will bring ang mga Israelites nga to Earth Israel and conquer it. Medad told everyone. Medad, iyak na niyan everyone nga slav quail, a kind of bird, will rise from the sea. Ngan cover the entire Israelite encampment. Pero in mga birds, asyanit magdadarain suffering, kaupod nera, will bring suffering with them. They also nagkonggapira, yakang gapira nga, about mahinabo thousand of years in the future. A future that has not happened yet. Kung ano't mahinabo. They describe nga ang last war on earth, which will be the war of Gog and Magog.
And they even prophesied kung ano happen, what would happen sometime, kung ano't mahihinabo after iton nga last war nga tinatawag na Gog and Magog, War of Gog and Magog, nga tikayat hami sim, when Hashem will bring the dead back to life and resurrection of the dead. Put them in prison. Put them in prison. Gershom, Moses' firstborn son, siya ni Yakuan, siya panganay na anak, na batian kung ano ka pa ito, ginyakan ni Eldad nga ni Medad had said about nga hi Moshe mamamatay dying in the desert, nga hi Yeshua bin Nun asya maging next leader. Kumadtuya Hiran nga told his father adun era ginyakan hi Yeshua, an estudyante ni Moshe nakatugyap. Ang pakabatin ni Yeshua han balita tikang kang Gershon, nagyakan niya diretso, immediately spoke up. Angry hiya, nangala siya, he was angry that anyone would say that his Rebbe would die and not bring the Jews in the Eretz Israel. So nangala siya kay nung may tao nga magyaya kanin suwad nga iya Rebbe, iya teacher nga Moshe mamamatay nga diri not bring diri as magadarat mga Israelites nga to Eretz Israel. Nga karuyagap niya pakita nga waray niya interest nga take over position ni Moshe. Nayakan niya kan Moshe nga put them in prison. Kumbaga nayakan niya kan iya Rebbe, iya teacher nga ando duwa hay Eldad nga Medad nga ikatud ako na prison, put them in prison. Katuyara presuhan. Yeshua and iya feeling nga Eldad nga Medad waray right ako no like the rest of the Sanhedrin had done if they were not in Moshe's presence. Kung waray ko naratot presensya ni Moshe. Ni Moshe ever humble, iyaginyak na ni Yeshua not to be upset. Ayaw kabaraka. Yeshua, kabaraka, ikadlo over his honor. Over honor ni Yanaya ni Moshe. Kabaraka takon. Honor kwan Yeshua. Kila ko. He said, anyakan ni Moshe nga, I would be happy to see Hashem give the gift of prophecy to all the Israelites. Susugad it kuan. Kumbaga, himo siya mapapasin mo talaga nga humble iya. Iyet kuan most humble person ever live. Himo siya. Diriya kuan. Diriya sakim. Diriya greedy. Diriya lasing kapangyarihan. Talagsaw na makikita nito niya na mga leaders nato nit mga nasyon niya ng humble. I don't know. May pa mga leader nga sugad. Birds. Up the day an adlaw katapos naging pili ang Sanhedrin
Sanhedrin and 70 ka elders. Hashem nagpadara hinmit ngaton mga Israelites. But as we will soon see, things didn't turn out quiet the way they hoped. So, waray naging maupay ang waray naging maupay ang resulta. Ha, kaysa era ginaasahan. Remember kung paano Moshe nagwawonder nga paano Hashem if-feed in karne and 3 million nga mga Israelites nga to desyerto. Nga in a way nga dirito nga bagan miracle. Man, that would not look like a miracle. This is how he did it. It kan nga yung karusing ni Moshe nga it Ginoo kasi diri ni ginruruba it natural laws it nature. So talagang importante ng doro kung it Ginoo may niya gipabuhat nga out of kumba. Bukan diri mo makukuan diri mo ma-explain out of extraordinary. Kumbaga diri taga may nabuotor kumbaga diri in a pattern. Sample nga present splitting of the Red Sea. Kumitan na bakit so dito waray. So ledong gimbebend it lost its nature. It Ginoo naghihimon mga miracle aton pasit nagmamata kita paano niya gin re-recreate creation adlaw-adlaw in a second. Pero at the background there is obvious behind the curtain. So asya ning paagi ni kuan ni Ginoo ni Hashem paano niya gin padaraan karne nga diri nga magmumukha nga kuan talaga no kapal di magmumukha nga kuan talaga nga clear miracle. Kahit nang yan nabuhaton kasi hidden miracle behind the curtain. May mga miracle pero diri good klaro aton mga mata. So siya ito na hinabo. So nanabo, this is how he did. Asya nga paano ginbuhat ang Ginoo. Huge flocks of bird called slab or quail or pugo nga were flying over the sea. Nagkakaklupad. Tika nga dagat nga Hashem sent a strong wind, nagpadarayan makusog nga hangin nga ginlupa din nga mga katamsihan kung hainan mga Israelites nag-iisteha disyerto. Ang mga birds came swooping down, flying around the camp at chest height of the people. So, ada na mga dugan. Grabe kadamudamuan. Sobrera kadamo nga ang disyerto bagan gin tabunan hin flocks in flying quail. Mga pugo. So, kung karuyag nin para makakuan lugar nga waray kuan, quail, kailangan mo mag-travel usa ka adlaw. So, sugaditon ka kahiluag. Ang average example, 3 million katawo nga naka-spread out, naka-concentrate na kang pa-deserto. So, dako nga area gin ka-cover. Tapos, damo-damo ng quail. Sobra-sobra kadamo ang quail. So, siya ito na hinabo. Tinuod nga an amount was miraculous. Nga, but they didn't come from heaven. Waray itong tikang nga langit paresan mana. Ang mga quail tikang came from tikang dagat through a natural force. Ang hangin.
bisan even lazy people. And mga Israelites were so excited to see the birds, nga excited ra makita na mga katamsihan. Kasi ito nila ginuhulat. They would have meat to eat. They started to collect birds from flocks. So, pinamurot na hara. Ngan, di na nila kailangan ni stretch it era mga kamot or bend itera likod to catch them. Bend to catch them. Nga, it was easy. The birds were flying so low, people just reach out and grab them for a day and night. And the Jews keep collecting birds. So, huwag ka lang nagpipinang kuhala. Okay, imagine nila na ang Torah nayakan daw nga bisan mga hubya nga tao manage to gather 10 kumara birds. That's an enormous amount. Ano pa kaya nila mga hubya? Because the Jews had asked for meat and fish, Hashem sent them the slab, which tasted like both. Bagayan fish, ngan bagayan meat. Kahit fish di ba mo kit iya kwan. Iya flesh. Hasa gapinin nga pugon nga quail. Ang karne gapiya. So that. So nahinabo among han mga Israelites nga sige pagreklamo nga waray ni ra karne nga asya ni ragin were those who ask nga kay no hirab bumaya Egypt asya niyan mga wicked nga mga Israelites nga waray pagtuohang Ginoo nga Ginoo all powerful kareg nira testing unit Ginoo. Could he give them meat when they asked for it? So as soon as these people put the meat in their mouths, they died. Kumbaga, kayo nang titesting unit Ginoo. Kung nila ito. Pero, medyo nila ito kabayang sa pitak maiyakan. So, asya na iton. So, ang mga tao nga nasa nga, why did we leave Egypt? Parag natesting unit Ginoo kung kaya Ginoo mag-provide ng karne. The moment nga nga ton babaneran kuwan, tamsi patay. Kaya no, ang Ginoo waray hiray punish right away. Han time nga nagsige na reklamo. Kaya no nga, why bother sending them the quill first? People who have said that Hashem killed them because he couldn't send so much meat. So, siyang rason. So, ang mga tao daw kuno mayakakayakan nga gimpatay hirang Ginoo kay dire ang Ginoo kaya magpadarahin karne. So, ang gimbuhat ng Ginoo, gimpakita niya nga that there is nothing he can do. Waray niya butang na diri kaya himuon. All powerful hiya. Ang bugos nga kalibutan ex nihilo, out of nothing into something. Niya bugos creation, waray niya gintikangan, tikak lang Ginoo. Nga ka ng Ginoo nga nahimo. Ay, sugod itong kakartit Ginoo, all powerful. Pagkatapos, first showed them that there's nothing he can do. Gipakuan niya ng mga quail. So na itong so pakitan mga kuan mga wicked nga mga Israelites. Dawada na. Asya na. Gimpanish niya nila nga mga tao for being ungrateful. Ay mga ungrateful hira. And for having chutzpah to test him. So mapapansin nimo na anya kanan mga sages nga duhang nga karakteristik it tawo nga kakangalasan ng Ginoondoro. Itsahan ang grateful at kadua arrogance or pagiging proud.
Ang iba, waray kamatay diretso, others did not die right away, but they became sick and died within 30 days. So, Sheton. So, Miriam and Zipporah. Miriam nga ni Zipporah, sisters-in-law. Zipporah, asya asawa ni Moshe. Nga ni Miriam, asya bugto ate ni Moshe. Nakatindog nga duha, ang nabatian nira ang balita about ang kan Eldad ngan Medad nga becoming prophets. They heard the news about Eldad and Medad becoming prophets. Naya kani sa purang ngadto kan Miriam nga, I feel so sorry for their wives. Naya kani kuan, nasa nga si puro kan Miriam. Naya kani kuan nga, naluluya ko para tira mga asawa. Kay yana, itira mga asawa, mga prophets na, kailangan na nila mag-separate. Itira mga asawa na babayi. Sugad kan Moshe, nag-separate Moshe akon, separated from me. Miriam, bugto ni Moshe, was very surprised. Na-surprise siya, na mabatian nga, Moshe has separated from Zipporah because he was a prophet. Prophets don't have to separate from their wives. Aaron and Miriam were both prophets and did not separate from their spouses. So, an opinion ni Miriam ngayon ni Aaron, prophets ka pinera. Pero, iba-iba't level hit pagiging prophecy hit mga prophets. Moshe, ganyan niya kailangan ko maturog para makipag-istorya at Ginoo. Anytime nga nakikistorya ni Moshe at Ginoo, may na ipapakiana at Ginoo, nakukontak niya diretso at Ginoo kung nakakaistorya niya diretso. Di para sa iba nga kailangan kuan, tas diri klaro, diri clear, kailangan ko maturog, di kaya something nga basta iba't level, iba ang level kuan pagiging prophets ni Moshe. So ang opinion ni Miriam nga kailangan mo dapat wala to buhatan ni Moshe nga iyaging bulagan ni nag-separate siya kang Zipporah. Kay hira Miriam nga ni Aaron wala nga ni separate nira mga asawa. So Miriam kumadto kang iya bugto nga Aaron ngan iya ginyakan abotan niya nabatian. Bati Aaron, Miriam, iya gin sumatan niya na hibaruan kang Zipporah nga ni Moshe daw kuno nagseparate ta iya. So Miriam, iya sumatan niya bugtong hay Aaron. Yan na, nabatian ni Kuan ni Moshe gihap habang nag-istorya hera. Pero Moshe waray iya magyakan ng bisan he didn't say anything. Imagine ko lang kung gaano ka kahuling ang kambol ni Moshe ba. Ay. Ay.
Hashem, Aharon, and Miriam. How would you react kung iti mo magurang na ate ginyaknan ani mo magurang nga kuya anim kuya nga may danim gimbuhat nga sayop mga ngalas ka ba didepensahan mo batim kalugaringon not Moshe dere Moshe bisan pa man leader hiyahan bugos nga nasyon ng Israelites iya ang pinakahambol nga tawo nga nabuhi ha bawbawit kalibutan whoever lived waray mangalas waray niya idepensa waray niya depensa niya kulagaringon mamingaw lahiya he just quietly calmly heard what his older brother and sister were saying. Suddenly Hashem himself came and defended Moshe. Hashem commanded Moshe, Aaron, and Miriam to go to the Mishkan. Imagine na lainin. Grabe, nira level, spiritual level. Mga prophets. Kita, hira-hira katandoro. Kay may kuan, kasabihan nga older generation mas itaas at their spiritual level. Bawat generation, next generation, recent generation, nagtitika lower down at spiritual level. So itaas talaga na level na generation dati. Kaya grabe gyapan kuan. Grabe gyapan idol worship dati. So siya na to na hinabo. Hashem gin command Moshe aron nga ni Miriam nga kadto ha Mishkan. An pa kaabot ni rangad to Aaron, Miriam heard Hashem calling them from outside the Mishkan courtyard. Calling them from outside the Mishkan courtyard. They left the courtyard to hear him speak, while Moshe remained inside the Mishkan. So, nakaturang courtyard, they left the courtyard to hear him speak, while Moshe nakatiyan sa Kuban Mishkan. Like none other. Hashem spoke to the two of them privately. He said, Hashem spoke to the two of them privately. So, ang kinoging kay storya, hiaron nga ni Miriam privately. Niya ka ng Ginoo, I speak to the other prophets in dreams. Kumbaga, ipapadala ko tak mga mensahe at mga prophet sa era dreams. Pero Moshe, there is a era. Not in my whole house, he is trusted the most. Nasa kang ginawa akong bugos nga house. Kung ano mat na house nga yakan at Ginoo, grabe nga house siguro. And unimaginable. Iyat pinakamatatapuran, he is trusted the most. Imagine na, he is trusted the most. I speak to him mouth to mouth. Nasing Ginoo klaro, in a vision and not riddles. Kumbaga clear message. Di na kailangan intindihon. Di na kailangan nga intindihon pa. Moshe klaro at susugod Ginoo. Clear and kan Moshe clear prophecy. Kay why were not you afraid to speak about kay nga dere ka mo nahadlok nga mag-istorya about it akong servant nga Moshe. Mapapansin natin nga Moshe love niya Hashem love niya Moshe. Nga Moshe love niya Ginoo.
Ngan imagine na lang nga it Ginoo mismo it mayakan nga servant kaniya. Diri tibat nagyakan nga masinga servant niya at Ginoo. Pero it Ginoo mismo it creator of heavens and earth asat magyayakan nga may servant. Baga mababatan mayakan Ginoo may servant kaniya. Sa pinakamaupay nga mababatian ni mabugas na kalibot nga waray kabalyo nga it Ginoo mayakan nga servant kaniya. It Ginoo mismo. So sheton harsh words. Harsh words. What Hashem told them was that Moshe was a prophet like no other prophet. Nasingang Ginoo nga Moshe dere para sa tibang nga prophet. Iba hiya nga prophet kay natanan nga prophecy nga inkukuan niya clear prophecy. Hindi rin niya kailangan kumaturog pa para ma-receive it mensahit Ginoo. Hiya nagmamatahiya nga nakigistorya at Ginoo dere na kailangan mga riddle direkta. Ngan hiyat most trusted. He is the trusted. He is the trusted the most hiyat napapagkatiwalaan. Ngan ikuan ni kuno Moshe, Hashem would speak to Moshe at any time. It Ginoo kakastorya niya Moshe at any time. At any time. Nga di rin na kailangan niya nga Moshe mag-i-prepare ti ako lugaringon nga maging pure para to prepare to kay siyempre kailangan ka nga mag-spiritually pure para ka makareceive it mensahit Ginoo. Nga ni Moshe could call on Hashem to speak to him whenever he had to. May problema si Moshe, siyempre humble si Moshe, diri napakamakarit, may mga bagay yang diri maaram, napakaya na yung Ginoo, diri magpapakamaaram, kung maaram niya, magaya ka na yan. Kung diri maaram, mas nga dik maaram, ay anila, kay mapakaya na ko't Ginoo. Humble in duri Moshe. So waray, prophet nga sugada iya, and even more, when Hashem spoke to Moshe, it was crystal clear language, and Moshe was awake. Ibig sabihin, basta nakigistorya at Ginoo kang Moshe, klaro pagkuanit Ginoo, diri mga riddle nga kailangan paintindihon. Klaro, imagine it, creator of heavens and earth, makigistorya ito sa nga tawo, nga nagmamatay, bakan isda na gigakastorya ng isda nakakaintindi nga sugariton nga kuan. So sugad di Moshe nagmamatay din nakaturog. Hashem spoke to all other prophets in dreams, on his visions, and sometimes in riddles. Hashem gin-explain ngadto kan aron ngan Miriam nga because nga Moshe was such a special prophet, special yung nga prophet, kailangan niya i-separate niya kalugar, he had to separate from his wife. Nasa nga Ginoo, kay agi kay special yung nga prophet, kailangan niya i-separate niya kalugaringon niya sa asawa, so he will always ready to speak to Hashem. So he would always be ready to speak Hashem. So Hashem ging-criticize niya Miriam nga Aharon for not having enough respect for Moshe, who was such a great tzaddik, righteous, and servant of Hashem. Ngan, how could they think that Moshe had done wrong? Ngan, paano nera mga pag-iisipan ni Maraot ni Moshe? Insugad. Kasi siya yung bumaya era. Nga suddenly,
And suddenly, Miriam's skin was covered with saraat. Nga saraat, kung niya, bagayan snow, iti iya kabusag nga lat iya skin. May parts iti mo skin nga nagbuburusag. Asya doon siya yung skin disease. So nagkami adi yung saraat, impan siya yung ginoo. Kaya yan nagkuha ng lasyonara. Yan kumbaga, pero, kaya yun daw, kaya no wari aron kuan, wari punish. So ita kong pagintindi ni, kay maraot kasi pagyakan ngan pamatit lasyonara. Siguro, ang response ni Aaron, diri maraot. Siguro yagin depensahan hi kuan. Siguro yagin depensahan hi Moshe. Sanglit wala hiya paano siyang Ginoo. Hansaraat. Ngan kung siguro kung nagyakan niya maraot, Miriam ngan hiya parehas mi ada saraat, pero kay Miriam laman, so possible nga hi Aaron ang kuya ni Moshe wari magyakan ni maraot about ta iya. Siguro wari magyakan ni Aaron maraot kang Moshe, pero wari magyakan gapiyahin in defense kan Moshe kay ano pa yung Ginoo didepensahan kakastorya ni nga duha. So Miriam ginkuan hiya paano siya kay nagyakan hiya. Hi Aaron naman in kastorya gapi ako pag yung istorya ng Ginoo kay diri gihap klaro iya. Diri gihap pada klaro iya. Kumbaga hi Aaron diri wari niya magyakan maraot pero wari niya depensa hi Moshe. Sanglit ginkastorya ng Ginoo. In Ginoo kastorya ran duha para kang Aaron in kastorya ng Ginoo kay para ipaintindi iya, para iklaro iya nga sayop wari mo depensahe ngan wari ka magyamaraot pero may doubt ka, kumbaga diri ka sure. So yan nakaklarohon ko nga asya ini wari gimbuhat ni Moshe nga sayop kay special lindoro hi Moshe kuan hiya most trusted servant hiya Ginoo. Nafe-feel ko lang nga mahal talaga kino ni Moshe kay Moshe most humble nga tawo nga nabuhi ever live. Ani Miriam liwat gimpanisan sa raat kay kuan talaga hiya, kumbaga iya talaga nagkuan talaga hiya, kumbaga sure na hiya, kumbaga kuan talaga niya opinion nga ni Moshe sayo pang gimbuhat ni Moshe. Kumbaga iya opinion sayo talaga yung buhat ni Moshe. Asya dun kuan niya nga kuan yung paano siya ang Ginoo. Sabihin sayo niya gimbuhat. So kaya nung inan saraat, marang saraat sugadhin patay ka nga tawo kay ano. Kung may da ka nga ni saraat, kailangan mo magpahirayo, mag-quarantine. Kailangan niya mag-quarantine, mag-usaan. So asya ito't patay, mag-usaan, hirayo, it mga buhi. So asya ito't may saraat. So heal her now. So Aaron, nakita ni Aaron, nakita niya bugto, niya sister, nga covered. So dirilap usa nga party, covered, bugos nga lawas. May saraat, nagbuburusag niyan lawas ni kuan.
ni Miriam nga skin disease. Dumalagan hiya ngadto kan Moshe nga nagbeg yung makani Aaron nga forgive us because we were foolish and sinned. Nga ni Aaron nag-request kan ag-ask kan Moshe nga ipangadi to pray that their sister Aras be healed. Please don't let her be like a dead person. Siya niya kan ni Aaron. So, Moshe, siyempre, bugto talaga. Moshe pa. Moshe, musambol nga tao. Ambol niya. People ko, siyempre, nabatan niya nga tiyabugto. Labniyat mga tao. Asay pa ba iyabugto? So, nagto kaya, cried out from the depths of his heart. Nayak niya, please, Hashem, heal her now. Ano ka pa ito? Ito akong bugto. Miriam, he said, please Hashem, heal her now, he said. So, Hashem, kay, siyempre, mahal niya Moshe, yan, mahal ka, Hashem, most compassionate, and merciful. So, asya, ito nga Hashem, iya ginhal di Miriam, nga natan nga sa arat, nga akra niya lawas, nga kakabar niya lawas, nawara. Pero, Moshe, Hashem, ginyak na ni Moshe nga Miriam, kailangan mag-quarantine, live outside the Jewish camp for 7 days. Kasya niya punishment of what she had done. So, siya iton. So, asya gyap mapapansin gyap naton ngani nga tuduan naton nga Moshe before niya aroon nga ihilang Ginoo iya bugto nga Miriam naya kanan nahiya, please Hashem, please, sanglit kita, asya gyap kailangan naton mag please kung may danat ginaaro, please so Hashem siya ito tapos ko. Ang Miriam lesson, anong lesson ang Miriam lesson? So Sarah just can't wait to tell her friends what a horrible looking dress Hannah wore to school. Mir can wait till class is over to tell Yaakov what Strolley did on the bus that morning. You can imagine how Mer and Sarah are so excited about their juicy pieces of lashon hara, evil speech, chismis. Siya yung chismis. Imagine natin Miriam gimpanish, huli na nga tawo, prophet. Pero ginpanish siyang Ginoon sa arat, bugos nga iya lawas, kaya agila yan nagyakan nga parat iya opinion, sa'yo pang gimbuhat ni Moshe, asay pa ba kita? Anlit, asya iton.
When Miriam spoke to Aaron about Moshe, she didn't want to embarrass Moshe. She didn't say anything in public. Iyala ni ginyakan nga to niya bugto. Ngang karuyagap niya, she wanted to help. Pero, gimpanis siya. So, before telling Lashon Hara, gossip, evil speech about someone, hinumduman naton hi Miriam. Nabugto ni Moshe yung panis siyang Ginoo. Ask yourself, is it worth it? The Torah tells us to remember what happened to Miriam because of Lashon Hara. Imagine nala. So, grabe ano? So, reward. Kaya nung ngayon ni Miriam kuan may ano ka pa ito, sugadan niya kuan nga bukan may niya merits. Kaya as long as Miriam was not able to stay with the rest of the Jews, waray hira mag-travel. He didn't travel anywhere. Waray hira mag-journey. Habang 7 days nga ginyak na ng ang Ginoy mo siya nga kailangan ni Miriam mag-quarantine for 7 days. Hashem keep the Israelites in the same place for 7 days habang si Miriam nakatun outside ang kampo. What an honor! The journey of millions of Jews to Eretz Israel pushed up while they waited for Miriam to return the camp. Imagine nala, bugos nga mga millions katawo nga nagstop pa niya paglalakaton ha disyerto kay hi Miriam nag-ira pagin ulat ni Miriam kay nakatupahan gawasan kampo for 7 days. Ano niya gimbuhat para ma-deserve niyan sugad nga hitaas nga honor. Anak kadto Egypt, Hira, in Egypt, nga to Mitzrayim, hi baby Moshe, hi Tobia, it ngaran ni Moshe, tinuod nga ngaran ni Moshe, hi Tobia, kay good. Pero ang nagngaran nga Moshe, hi Kuan, an usang Princess Batya, ang daughter ni Paro. Kay ibig sabihin nit Moshe, someone's taken out from the water. So it Moshe, dito niya Hebrew kuan name. So asya ito, anak to ya Egypt, baby Moshe was put into the river by his mother. E di ba may instruction ni Paro nga natanan nga baby boy nga iga-anak igahapil nga to na river. Kay nakita niya mga kuan, mga advisor ni Paro nga kumita nga doon langit, astrology, stars nga may dako nag-aanak nga siya nit magkukon na emo. Baga magpapatalsik ka emo. Sanglit, iparo ani yadto kuan nga dikri nga datanan nga gaanak nga mga lalaking anak it mga Hebrews iyahapil nga Donel River. Pero ang mga babayi dire yung papapatay. Kaya ano? Ang plano nila ang mga Egyptian nga kalalakin ang pangangasawa nga doon mga kababayan nga Hebrews. Pero wari itong gumana nga era mga strategy. So, ang tagabantay nga doon river, hikuan, hi Miriam, who waited by the river for 20 minutes to see what would happen to him. Miriam, 20 minutes ang iya ginhulat nga iya di ba niya bugto nga Moshe baby pa lalaki man ano so igahapil unta kung madakpan ang mga Egyptian so in katuhang basket in katunal river kay gitatago ba siyempre ang basket may dito niya tar kumbaga siya ito gyapang gamit nga tuhan klase nga kuanan gingamit ni Noah nga tuhan paghimuhan kuan arko asyan pangkuan nga diri ko ng tubig. So asya na ito nga
Nagulat siya, iyagin tanawan niya bugto kang mahinabon niya bugto nga iyagin katong ton nalrib nga ton sa kubang basket. So, as a reward for 20 minutes nga nagulat siya, Hashem had millions of Jews wait for a full 7 days for her until she was ready to travel with everyone else. So, karug signon hinin. Small act of kindness brings great reward. So, it is worth doing. So, ibig sabihin, bisan guti ay nga kaupayan nga gimbubuhat nimo kasi tawo nimo ayo itong pag-isipan nga guti ayla kay di kat maaram nga itong nga guti nga nim gimbuhat nga kaupayan ay kasi tawo nimo later on it value it Ginoo mo reward it Ginoo dakuan. So siya iton mapansin natin nga niya 20 minutes nga nagulat lang Miriam han bata pa himo siya nga tuhan han Nile River ya gintanawan niya bugto kung ano't may hinabo. Siyempre gimpurot hiya nan mga alalay ni Princess Batya ang daughter han Paro. Asa siya to? Ini mo niya nga adopted son. Ta sino nag-nurse ka mo siya? Ano ya kalugaring ang gap nga nanay. So siya to daton ko niya na aton para siya. So makuha naton, balikon naton ang mga main event nga nangyari nga nga para siya Bihaloteka about han pagpilihan sa Didrin, ang lottery, 70 tickets nga nakabutang and 70 may nakasurat nga Zakin, Elder, tas anduha 2 tickets nga blanco. Tasan mga kuan, mga reklamador nga kung ano na nga why we leave Egypt asya ni mga Arab. So makapansin naton nga gimpanya siya ra pagkaunerahan ko nagkamagtay hira diretso o di kaya nagkasakit hira within 30 days nga namatay gihap. Apa si gihap naton nga ni nga gimpanya siya ra una kay mga ungrateful hira, ikaduwa anira hutzpa, anira arrogance nga i-test and Ginoo nga there it kuan it nayakan it mga sages Jewish sages nga never mo dapat i-tested Ginoo, never mo dapat i-tested Ginoo nga nasa example nga Ginoo so din basta aso dinin asya takko kanon di mo pwede i-test ya kay hino ka para i-tested Ginoo. Pero may usa nga bagay nga pwede mo i-test Ginoo. Iton nga bagay pwede. Pero maliban hiton, iba diri pwede ka na mag-test Ginoo. So di ko na kung kay bang magsepit kuan ba yung damot kuan lugod. So asya iton nga duwat ing kakangalsan at Ginoo nga karakteristik itawo. Siyahan ungrateful. Diri nagpapasalamat. Ikaduha hutzpa, arrogance, proud. So siya to parao, siya to arrogante, paro. Ang mga tao, siya to mga problema. Diri ton kuan, problema ito bugos nga katawhan. So asya iton. So tubtubla kita to yana. Natong para siya. Katapos na natong para siya na. Hinatunta nga buligan kita Ginoo nga padiginon pa tatong imuna, itaton pagtuo, itaton faith, haiya, patit bitakon, itaton pagsarig, nga natanan nga nahinabo atong kinabuhi maupay o maraot para itong atong kaupayan ngan kung Ginoo nagpapadarahin mga kaupayan natong kinabuhi papasalamat kita be-bless nato Ginoo nang kung Ginoo nagpapadara aton mga kakuryan kinabuhi ibe-bless nato nit Ginoo lagap kay ano kay kung makikita ni mitbug-os nga picture kitim kung napapadarad Ginoo imuhin kakurian pisla ito hit puzzle parte la ito hit big picture
So diri mo nakikitaan sanglit pagkita nimo bukan sugdinin, pero dapat pasalamat nimo kasi kung makita nimo greater picture it kay ano sugad, mapapasalamat ka ng Ginoo. Was siya ngayon nga umabuti ni nga Korean na ako ini nga mga test, ini nga mga sakit, ini mga sudini kay para sugadinin. Pero kay di naman kita Ginoo nga asyat maaramit kabugusan it na tanan, picture it na tanan. Gutay lat aton kuan nakikitan kung ano lat naabot aton. So kaangayan la nga dapat mas dumako ngayon mas madig-on pat aton imuna itaton pagtuo itaton faith nganit aton bitakon aton pagsargit Ginoo. Mao pa nga maraot pasargit Ginoo kay natanan nga ibubuhat it Ginoo, it's all for the good para ta aton kaupayan. Kay Ginoo natanan nga yaging bubuhat para kaupayan. So asya eton hinaut unta nga tagaan kita Ginoo mao pay nga panlawas kahimyangon nga kamurayawan sa kubit aton mga panimalay nga itaton mga kwan itaton mga panginabuhi dira kita Korean nga madalila nga maabot it mga panginabuhi di kita kukurean aton pagkaon ngan tagang kita nilawig nga kinabuhi ngan mao pay nga pamurubuot nga unta gihap magkamatat at mga mata nga mas mag-level up pat aton mga espirituhanon nga mga kinabuhi nga mas humuranan ni kita it Ginoo. Dayawon it Ginoo ni Abraham, Yatsak nga Jacob. Amen be amen.